أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. O tu men sopakiana, prepishinela pe tu menge oposti, sarsohine prepishimo o kolenge angleder tu mende, da biteciden tu men tarogrevia. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Manglea amala, meinu mo Ramazani, panahari kavav misafiri tute, trianda diveka ova. Kao ova zajedno, ka družinamen svako dive emrakja. Meo Ramazani, ka si kavav tu više te nahovave. Mate akuše, ka si kavav tu te ove šukar muslimani. Ka si kavav tu te ove šukar te porodicaja. Ka si kavav tu te džaki džamija. Ka si kavav tu sar trebala te ove robo e Allaheso. Meo Ramazani mangava uvek tu je amal te ovav. Samo tutar zavisine amala. Da li tu mangea uvek manca amal te ove? Amala, oposti be italo ko anave Allaheso hemovole se ka nagradinel. Džaneali amala savi nagrada aso post? Šunjanli aso hadisi kao Resuli sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam va kerga. O Allah kerga specijalno dženeti. Vikini pe Ar-Rayyan. Hemoleste ka kuven samo okolaso postinge. Mipen, tu so ko akava masek panantu kishamia. Majka Allah više. Ojtali ti kruna. Pošu žinan šamija nego bizo šamija. Džanea deka meto amalo Ramazani ka svedočinav deka čače iskreno postingjan. Me ka svedočinav anglo Allah. Samo amala ma dozvolin taroto postiba te ovoltu samo bokhalipe hem trušalipe. Izbegino akušibe, izbegino harami dikhibe. Ma mislin nika se dušmanluko dikamala. Ma bistre kajo Allah vakeri hemov džanela svako nesiri misla. Veruj namala, mangava tuke o dženeti te dobine. Samo mao muslimani ko Ramazani, nego celo tiro životo. Dikamala, o Allah vakeri ko Kurani, mekin gyumo životo tarovernikija, za zamena aso dženeti. Amala, meo Ramazani ka si kavaftu, šužo životo te živine. Hemo Allah ka deltu barome kami, ka kereltu piromanglo robo, ka kereltu tarlafi anglopire melekija. Dikali amala džikajša terese. Adalese ovmance iskreno, meka si kavavtu još, samo pravti rovilo iskreno je Allahese. Dikamala, o Allah na dikela ko šužipe, hem ko šeja. O Allah dikela ko kalbi. Me o Ramazani svako berš avava, ke svako kerkuvava. Ama kava berš tudbirinava, mo amal te ove, sarso počmingjan, o panč vaktija, ko vreme te klanine, ko akava mubareko Ramazani, klanin ko averada masekija. Dik amala, tu akana, sako vreme klaninea. Hem uvek mangea ki džamija te ove, ko džemati. Amala, ka se ti naftu kajo Allah subhanahu wa ta'ala ko Kur'ani vakeri hem klanin sa dok inan dživdo. Amala, mangava tu but iskreno taro kalbi. Meo Ramazani dež divesi ka gjumtu koji te ovente amala. Ov lenca amal se celo tiro životo olaka se ti nentu ko ahireti. Amala, akala dež divetaro Ramazani sigate na kena.
Искористен ма. Док инум туја се амала. Шајте меретај са. Или после, ао Алла најшукар джанела. А дале се, ајде, ма беш, ушти, циде тутаро гафлети, ушти, мека поможи нафту. А дале се алум, те си кававту. Амала, па набиш дивеа чилотаро Рамазани. Джанава дека и пароте уштел пеко сефири. Ама амала, джанеа ли дека о Алла тега ни му кело берекети? Ако нашти халан, барем хаје курма. А ако нашти ни адава, барем пије чаша пани. Аме, мека вавту ке сведоко англо Аллах, со уштилан, кавакерав, ја Рабби, ов пагла пиросојбе, само сајгија манге текерел, ја Рабби, опростин лесе, мукто рахмети опролесте. Амала, диве пало диве, алам копалуне деш диве. Ајде акана, појачинто ибадети. Клалин ракјате на филе намаз, духа намаз. Джанава амала, на неколај, уморно инан. Джанава, джејаки бути. Ама амала, саакава со мучинеату, веруин ма, дека ко Аллах мека сведочинав дека мучингјанту, дингјан са тутар, само манге сајгија текере. Амала, мангавату буд, ама пана дујди века джав манге. Мангавату ке со мангава манге. Амала, ачов сар со инан леко Рамазани, мео Рамазани само трианда дивешај туја те овав. Сика гјум ту сар требалат јек муслимани те живини. Амала, тај сај бајрами. Спремин ту хемабистре те постинеко понеделник хем четвртак. Касетинету манде, мангавату амала, о Аллах те делту издржливост. Амала, сар со инанле зорало ко Рамазани, хов зорало хем пало Рамазани. Молинавај Аллахе, амала, те бајрари то имани, ама ме морате джав. Морате джав манге амала, о Аллах те делту снага, кувети хем кудрети. Исто те ачове, кади камен амала джиберше, инша Аллах. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.